Mo'nn ekrir enn vizion avek boukou leker, ek mo pou pas atraver vizion la, mo pou explik li, mo'nn ekrir li an angle, mo pou explik li, ek se tou seki mo'nn aprann depi lapopilasion. Alor, mo ena apepre 14, 15 pwin ki mo'nn etabli pou lavizion. E mo koumanse par dir ki premie zafer ki nou bizin, premie baz, nou ena mil zafer ki diferan an term kominote, an term kot nou abite, an term nou nivo edikasion, an term nou nivo sosial. Nou kapav ena mil diferans, me kan eski nou pep li ini ver enn mision? Kan? Se kan nou ena mem mision, kan nou ena mem vizion. Mo pran enn lexanp. Nou tou kone, nou abitie riye, dir li ant bann kamarad, et cetera. Nou, Morisien, nou ena boukou dezakor, nou exprim nou lopinion, nou kapav ena dezakor depi lekip foutbol ziska bann parti politik. Par kont, kan nou andeor Moris, nou tou enn sel lepep. Pli solider ki kan nou dan Moris. Nou osi dir, e nou osi remarke, ofet, petet nou pa dir li, me petet mo sir ou remark li. Kan Morisien enn sel, Jeux des Îles, par exanp, ki diferans ena kan ena Jeux des Îles? Eski ou demande sa atlet morisien la ki so kominote, ki so kas, ki so klas sosial, eski li abit dan vilaz, eski li abit dan lavil? Nou tou vinn enn sel. E kan nou vinn enn sel, nou for, nou. Nou demontre li dayer dan dernie Jeux des Îles. Kan nou remark osi ki bann Morisien, zot reisi dan enn fason extraordiner, se kan ena enn problem. Kan enn gro problem leve dan landrwa, parey kouma ena enn gro lapli, flooding, ninport ki katastrof, malerezman kan ena, personn pa demande so vwazin ki kominote, personn pa demande, be kot li sorti, ki so nom, nou tou al ede. Nou tou desann. E se sa kalite Morisien. Alor, pou ninport ki vizion ki nou ena, labaz, parski nou tipti nou, labaz se ki nou bizin ena enn mision komin, enn vizion komin, parski se sa ki pou amenn nou ver progre. Deziem, an term sa ki mo panse ki nou pep bizin ena, si li pa deza ena li, me antouka bizin ena, e se seki lepep pe rode. Se enn lepep, an angle, mo dir, kan li leve lematin, li ena plin lenerzi. Kan eski ou ena plin lenerzi? Ou ena plin lenerzi kan enn, ou an bonn sante, vedir ki ou pe fer spor, ou pe fer lezot zafer ki ou relativman an bonn sante, me osi kan ou ena motivasion. Lerla, ou kapav, par exanp, ou kapav, ena sertin dimoun kontan zot lev tar, zot inpe pli pares lematin, et cetera. Me si zot ena enn plan lapes, zot leve, zot ale, zot, parski motivasion la enn lot. Si ena enn plan, motivasion la enn lot. E pou nou pep, sa plan la, ki te sa? Sa plan la, se ki? E se sa kot lepep pou motive. Se ki gramatin, ou leve ek lenerzi parski ou ena motivasion, parski kanmem ki sitiasion ou ete zordi, kan ou leve gramatin, si ou anvi amelior ou sitiasion, fode li posib. E li kapav posib zis si nou ena ase oportinite. Fode kanmem ki nivo, kanmem ki klas sosial, ki sitiasion nou ete, nou bizin kapav ena oportinite omwin amelior noumem, nou sitiasion. Kapav mo bizin travay pli dir. Mo anvi travay pli dir, me fode mo gagn travay la. Mo ena enn zafer mo anvi aste pou mo zanfan, pou mo fami, mo anvi, mo pa kapav avek mo job normal. Me mo bizin lot loportinite, mo bizin ena ase loportinite dan lekonomi. E se sa ki konsern lekonomi osi. Vedir ki pa enn deba pou zordi, me kan nou fer enn program, se ki nou lekonomi bizin, kan nou planifie nou lekonomi, nou bizin loportinite pou tou nivo, pou tou dimoun. Nou pa kapav fer bann proze inikman ki pou enn sertenn kategori dimoun. Parski pa tou proze, kouma bann la dir an angle, ki trickle down au peuple. Fode a sak nivo ena bann oportinite. Sa fraz vizion la, se, ou kone, nou'nn remark sa depi, mwa personelman, mo'nn remark sa depi enn bon bout letan. Mwa, mo panse ki depi 15, 20 an apepre, ou petet plis, nou pa pe planifie nou pei ek nou lekonomi. Nou pa pe pans an avans. Nou sistem, kot nou'nn abandonn enn tipe planning, nou fer bann zafer parski nou'nn met li dan enn program, nou fer bann zafer parski bizin fer, me nou pa pans a se konsekans. E sa, li pa posib pou enn ti pei kouma Moris. Nou ena zis otan laplaz. Bizin enn planifikasion lor ki pou fer ek bann laplaz la, kouma dan 10 an, bann laplaz la pou ete, pa pou ete. Se zis enn lexanp. E si nou pa fer sa, nou pou fer bann zafer ki finalman pou kout nou ser, swa an term lanvironnman, swa an term eski nou kapav afford proze la. Fode pa nou fer bann proze zis pou nou popiler. Fode nou fer bann proze ki dan letan nou kapav soutenir, an term danvironnman, an term finansie e an term nou inpak lor sosiete. Alor sa fraz la, an term nou vizion, li ve dir ki nou sistem planning dan Moris, nou bizin ameliore fason ki nou reflesi avan nou desid pou fer bann zafer. De dernie mo ladan, se participative governance. Se ki, ankor enn fwa, mo pou explik li dan enn lot forum, me mo zis dir ou sa. Dan lemond zordi zour, kot li konplex, extrememan konplex, bann zafer pe ariv vit, mem letan. Letan sanz vit, ena bann sanzman klimatik, etsetera. Li pa posib gouverne si nou pa gouvern avek lepep. Kouma pou gouvern ek lepep? Sa, nou pou explike dan enn lot forum, li pa pou zordi, me li inportan gouvern avek lepep. Si nou retire e nou pran bann desizion dan enn computer oubien dan enn biro san ki nou konpran, li zis pa posib. Mo pran enn lexanp, se problem drin zordi zour. Kan ena flooding, ena tou sa bann problem ki ena la, e bann otorite, petet zot pe fer li, petet zot pa pe fer li, mo, personelman, mo pa kone. Me antouka, seki pou marse definitivman, se kan nou travay ek bann landrwa pou konpran. Parski kouma pou rezoud sa? Kouma nou kapav, si mwa, kouma mo kapav asiz deryer enn computer konpran kot sa pou ena flooding, pa pou ena flooding? Me bann dimoun dan landrwa, zot kone. Akoz sa ki gouvernans avek lepep vinn extrememan, extrememan inportan pou Lil Moris dozordi e de demin. Prosin panse ki mo ena an term vizion, se ki li daktialite zordi zour. Kan ou santi ou sekirite dan ou pei, kan eski ou santi ou sekirite? Se ki kan ou kone, opir, ou ena rekour a lalwa. E ki ou egal anver lalwa. Sa gran dimoun la osi, li pou bizin reponn, ou osi ou bizin reponn. Sa gran dimoun la osi ena rekour a lalwa, ou osi ou ena rekour a lalwa. Fode lalwa aplik dan enn fason egal e transparan. E se lerla ki enn pep ena konfians e ki ena enn feeling de sekirite dan so pei. Osi, li extrememan inportan, e se dayer le kontex dozordi ki'nn fer mwa reflesi lor sa laspe vizion la, se ki nou bizin zame pa perdi sa, kot nou ena laliberte d'exprim nou, kinport nou lopinion, pou marse, pou zwenn sa ki nou anvi, frekant sa ki nou anvi. Me, mo azout ankor enn zafer. Avek liberte, vinn osi responsabilite. Vedir ki malgre, parski tou zafer pa kapav regle avek lalwa, malgre nou ena liberte la, nou bizin enn pep ki ena ase matirite, ki li rasionaliz, ki li tanper, ki li moder so bann propo ek so bann aksion. Nou ena liberte la. E nou bizin kapav moder nou bann aksion. Osi, natirelman, nou tou, kan nou travay, nou pep, e sa osi, li ase interesan avek nou pep, bann Morisien, se ki tou bann fami inn fer boukou sakrifis pou fer nou ariv kot nou'nn arive. Tou bann fami, tipikman a Moris, inn travay bien dir pou ariv kot zot, pou kapav zot bann zanfan kapav arive. Alor, nou bizin konfian parski tou zanfan pa ne dan mem sitiasion. Mo kapav donn enn lexanp, enn diferans enorm ant sa ki pe pase dan ledikasion dan bann institision piblik e sa ki pe pase dan bann institision prive. Ena enn dekalaz 10, 15 an, for probableman, ki mwa, mo apresiasion de la soz. Me nou bizin fer de sort ki bann zanfan dan diferan sitiasion, diferan nivo, zot gagn enn sans progrese dan zot lavi. Ki li dan enn ti klas, ki li mont dan enn pli gran klas, ki li ena pou al kolez, ki kan li pe marye, ki kan li pe aste enn lakaz, li bizin enn paran, li satisfe kan omwin li panse ki, ok, a sak stad, mo ena sipor, mo panse ki dan mo pei, mo zanfan pou kapav reisi. Mintnan, se pa zis zanfan, parski nou enn pep tre familial, de mwin an mwin, bann zanfan viv ek bann paran, me nou bizin pa bliye ki, ke se swa bann gran dimoun, ke se swa bann madam, ke se swa bann dimoun ki otreman kapab, nou pa bizin zis servi bann mo kouma empowerment ek lezot zafer pou zis dir nou bizin fer sa. Nou bizin vreman respekte zot, donn zot ladignite, parski mo'nn zwenn boukou gran dimoun, premie problem se kas, natirelman zot bizin kapav viv. Deziem se lasante, pou ki zot kapav omwin gagn akse a lasante. Sa de zafer la korek, me li pa aret la. Bann gran dimoun bizin ena feeling ki zot pe kapav kontribie a nou sosiete. Zot bizin ena enn lokipasion. Zot bizin kapav kontign form parti nou lavi. Bann madam, li pa sifi pou dir, be, ou kone, be, nou bizin kree egalite pou bann madam. Bann madam egal. Madam pa feb zot. Zot for. Zot pli for ki bann misie, for probableman. Ki bizin fer alor? Bizin kree loportinite pou bann madam, pou ki zot kapav bouz delavan, kapav grinpe. E osi pou bann otreman kapab. Li pa zis enn kestion medikal, pou ki zot gagn wheelchair oubien ki zot gagn ninport ki ekipman ki zot bizin. Bizin kapav kree distraksion, okipasion pou tou sa bann dimoun la. Sannla, mo'nn panse parski, ou kone, kouma enn pep, e mo eskiz mwa si mo petet pou ofans inpe dimoun, se ki kouma enn pep an zeneral, kan mo'nn koz ek bann biznesmenn, kan momem mo'nn get bann zafer, etsetera, nou'nn vinn enn tipe pares. Nou'nn vinn enn tipe parese. Nou pa pe travay osi dir ki nou ti abitie travay. Bon, li zeneral sa ki mo pe dir, biensir, li pa aplik pou tou dimoun. E sa, pena lot reset apart ki nou bizin travay dir pou nou kapav reisi. Alor, li inportan ki nou res enn pep, nou'nn ariv kot nou'nn arive. Enn ti lil perdi omilie de Losean Indien, nou reisi parski nou lepep inn travay dir. Me pa zis dir, nou bizin travay osi intelizaman. Intelizaman, se pa zis pou lindividi. Intelizaman, se kouma enn pei. Ou kone kan ou pei tipti, nou pena posibilite fer bann larzes, fer nou inefikas, nou bizin efikas. Nou bann prosedir, nou bizin pli rapid. Nou bizin kapav pran bann desizion pli rapidman e nou bizin fer gaspiyaz mwins parski nou tipti. Sa se konsep de smart. E osi, li tre, tre inportan. Ou kone, dan Moris, ankor enn fwa, petet enn 20 an de sela, otan ki mo rapel, oubien petet 25 an, ti ena enn ti lazwa de viv dan wikenn. Vedir kan wikenn pe aprose, zot tou dekrose, ena pe al lamer, anfin, toultan ena enn zafer fami, ena enn program. E sa, mo'nn trouve inn diminie konsiderableman. Ena enn stres permanan. Me enn sikse dan lavi, li pa rezim inikman ar travay ek laspe finansie. Li inportan ki nou ena lwazir, ki nou ena laposibilite pran letan pou nou e osi kontribie a nou sosiete. Vedir fer enn zafer ki pli larz, ed nou sosiete. Kifer sa li inportan? Se parski si nou pa met enn vizion koumsa, kan nou batir nou program, zame li pa enn priorite pou nou met bann zafer ki konsern entertainment. Bann zenn, kote ena entertainment? Anfin, personn pena mem, me alon dir bann zenn, kote ena entertainment? Nou entertainment bien restrin. Kan nou koz ek bann kamarad etranze, lerla nou dir, "Kot ou pe ale? Kot ou pe al promne zordi?" "Be, mo pe al tel soz mall, mo pe vini la. Mo pe al tel sipermarse, mo pe vini." Samem nou distraksion. Me nou bizin ena bann lezot zafer, parski kan pena lwazir, ki arive? Se la kot bann zenn, zot enn tipe pli inflianse pou al dan bann fleo. Akoz sa, li inportan ki nou pans bann zafer pou lwazir. Nou bizin osi, e sa, ou kone, bon, ankor enn fwa, bann zafer ki, kan ou reflesi, ou dekouver ki vreman formidab. Ou kone, Moris, li, bann Morisien, an zeneral, nou koni kom etan debrouyar, traser. Ki sa ve dir sa? Sa ve dir ki nou konn pans vreman dan enn lot fason, avek tigit nou konn debrouye, me kan e si demin nou vreman fer sa vinn parti nou program, nou bizin kapav, se sa ki apel inovasion, se sa ki apel kreativite. Olie nou tras dan ti zafer, nou bizin tras kouma enn pep pou bann pli gran zafer. Pou ki nou ena kreativite ek inovasion ki vinn vreman institisionalize. Osi, bann zenn boukou pli konsian de sa, ek nou pena swa. Nou bizin pran swin nou lanvironnman parski sa, se sa ki nou lege a nou bann zanfan. Li zis nou la, zis pou take care, pa pou nou sa. Alor, li extrememan inportan ki nou pran swin nou lanvironnman. E sa ki souvan nou pa koze, ki inkrwayab, parski Moris kone pou so lamer, se ki pa zis lanvironnman, se ki, an term nou lamer, ki zordi nou koray pe gagn problem, peser pa pe gagn pwason, lezot pe vinn pran nou pwason pe ale, pe vann nou pwason avek nou, nou pe inport pwason, bann touris vini dir nou, be pena fridmer dan Moris, nou pena fridmer dan Moris, li vinn enn problem. E nou lamer, nou koni pou nou lamer, nou bizin protez li, nou bizin, kouma mo dir, viv de sa, samem ki apel harvest, e nou bizin protez li. Sa, li esansiel pou servi nou pei pli devan. Sa osi, li extrememan inportan. Ou kone, Mahatma Gandhi inn dir, kan mo ti pe fer mo resers, Mahatma Gandhi inn dir ki ou kapav mezir grander leker enn pei ek so progre moral par fason ki zot tret zot bann zanimo. E sa, nou tou konsian, bann Morisien an zeneral kontan bann zanimo, li bizin form parti nou vizion ki nou protez bannla e ki nou ena enn fason ki kanmem admirab kot lemond kan pou get nou pou dir, se enn pep ki ena matirite. Nou bizin, parski nou extrememan depandan lor lindistri touristik, nou bizin protez nou teritwar, me osi nou bizin ouver a lemond parski nou tipti nou. Nou extrememan tipti. Alor, nou kone ki kantite touris ki vini, nou kone ki kantite investiser ki vini, li extrememan inportan ki, kan nou akeyir lemond, parski zordi zour, kouma enn destinasion, si ou koz ek bann touris, zot pou dir ou, kouma enn destinasion, nou vinn enn tipe arogan. Se sistem la ki koumsa. Nou bizin retourn a limilite, parski sete sa nou lafors. Alor, nou bizin zwenn ek fierte, parski nou fier nou pei, me nou bizin zwenn bann etranze, akeyir bann etranze osi avek imilite. Mo'nn preske fini. De dernie fraz, se ki nou bizin enn pep ki tradisionel, me osi modern. Alor, modern ve dir ki, biensir, nou ena dernie portab, nou ena akse a bann dernie teknolozi, nou ena tout sort kalite infrastriktir ek lezot zafer dan nou pei, me osi nou enn pep tre krwayan, nou enn pep ki, ou kone konbien fet ena dan Moris, konbien, tou le semenn ena enn fet relizie ou kiltirel ki pe arive. Alor, li inportan ki nou gard sa kote la, parski se sa bote nou pep. Kan ou get bann dimoun ki koz andeor, se sa mix relizion ki nou ena, ki ansam, ki bannla dir extraordiner, zame zot pa'nn trouve okenn par. Me osi ena laspe kiltir, parski laspe kiltir, li enn tipe diferan laspe relizion. Kiltir inn fer pou partaze. E nou tou, kinport nou relizion, kinport nou soz, nou selebre tou bann kiltir. E nou bizin kontign selebre sa. E dan nou kiltir, ena tou nou bann kreasion artistik osi. Sa osi, nou bizin selebre kouma enn pep. Finalman, se dernie fraz vizion ki mo'nn ekrir, nou deza koumsa. Nou enn pep ki ena leker. E tan ki nou ena leker, nou pou lor bon semin. E zis si nou ena leker, ki nou pa pou bliye ki nou bizin enn sel lepep. Vwala mo vizion ki mo'nn ekrir.